Wah, ini bagus banget, slow. Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi di video berikut ini aku mau buat squishy collection yang part 3. Oke, kita mulai ya. Yang subscribe dulu ya. Cara subscribe, kalian lihat di bawah ada tulisan subscribe atau langganan di sebelah foto emoticon. Jadi kalian ketik sampai warnanya abu-abu, oke? Oke, yang pertama squishy collectionnya yang ini. Ini bagus banget, slow tuh kan. Ini kemarin aku juga baru beli di Jakarta. Itu slow banget tuh. Ini tortoise. Aku kemarin tuh ada warnanya pink, jadi aku coba ambil yang warna putih, soalnya lucu. Yang paling kedua. Nih, aku punya sepatu snow boots. Ini juga kurang slow. Nih. Ini merek Kibiru. Kalau yang ini tadi merek Lele. Ini so cute. Oke, yang ketiga. Ini aku juga sudah nge-spam sih kemarin. Jadi lewatin. Oke, yang ketiga aku punya ini. Banyak nih. Jadi aku juga baru beli. Ini nggak slow sih, tapi soft banget. Yang keempat aku juga punya ini. Yang kelima. Oke, yang kelima aku punya Lele Mermaid. Oke, yang terakhir aku punya Cloud awan putih. Ini slow banget nih. Aku nggak tahu merek apa. Oke. Thanks for watching this video. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Oke, bye-bye.